Саха сирин тимир уустарын сэттис төгүлүн ыытыллар күрэҕэ быйыл ааты уларыйан Дархан Уус буолла. Хас сыл аайы күрэх тематиката уларыйан иһэр. Былырыын Бадаайы буоллаҕына, быйыл Хотоойу Хотокоон диэн бу кыра батыйаҕа ананна. Быыстапкаҕа эр киһи туттар араас ааттаах тэрилин эгэлгэһэ турда. Уустар түһүлгэлэригэр кыттааччы барыта эр дьон. Сүүрбэттэн тахса тимир ууһа түмүстэ. Саамай ыраах сиртэн быйыл Нерюнгриттэн уонна Кэбээйиттэн кэллилэр. Владимир Яковлев Кэбээйи ууһа. Быһах, батыйа, хотохоон иккилии көрүҥүн аҕалла. Билигин дьон туттар буолан ахан эрэ бурааҥҥа айан туох тыаҕа сылдьар булчуттар туттар буоллулар. Сакаас элбэх киирэр. Ыйааһынын тугун бэйэлэрэ этэннэр акаастык ыарахан, чэпчэки, чараас, халыҥ иин диэннэр. Умнуллан эрэр эр киһи тэрилэ уустар көмөлөрүнэн сөргүтүлүннэ. Кыттааччыга үксүлэригэр быһахтары тэҥэ хайаан да биирдии иккилии батыйа дьүүлгэ турда. Бэйэтин батыйатын Мандар Ууска бэлэхтээбит быыстапка саамай кырдьаҕас ууһа Иван Слепцов Таатта улууһуттан 30 быһахтаах кэллэ. Үс сыллааҕыта дэгиттэр быһах кыайыылааҕа. Дойдубар кыйыга мастарыскайдаахпа гынан баран отуган муттан миэнэ боростуой, барыта ручной үлэ, таптайыы, хатарыы. Хэттуон алталаах кырдьаҕас уус быйылгы быыстапкаҕа быһаҕа барыта кэриэтэҕэ атыыга барда. Ааспыт саастан 100 быһах оҥордум диэн үөрүтүнэстэр. Онтон хамаҕатык атыыга барар быһах кистэлэҥэ кини өбүгэ үгэһин тутуһуутугар сытар. Урукку дьылларга күрэх быыстапка Уус Экспо диэн аныгылыы ааттаах эбит буоллаҕына, аата эмиэ төрүттэргэ төнүннэ. Быйыл Таатта улууһугар Үрбэ биир үйэҕэ маҥнайгы уус ыһыаҕын ыыттыбыт. Уонна Саха сирин тимир уустарын союһун тэрийдибит. Дархан диэн ууска саамай үрдүк чыпчаала буолар. Сүрбэтэн тахса тимир ууһа түмсүбүт түһүлгэтигэр күрэх алта анал аатынан барда. Бастыҥ ас быһаҕа, хотоойу хотохоон, уус-уран оҥоһуулаах быһах, бастыҥ дамаск, бастыҥ хомус уонна дэгиттэр быһах. Тэрийээччи дьон саха быһаҕа бу быыстапкатан көдьүүстэнэн, таһыма лаппа тубуста, атын аатырар быһахтартан тугунан да уратыламмат буолла диэн этэр. Дархан Ууска, Томпо, Таатта уонна Нам тимир уустара аатырдылар. Алена Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.